¿Quieres lograr esta forma en tus flores? Solo necesitas un tubo de cartón. Aquí te enseño el truco paso a paso. Toma una pieza de cinta fucsia, dobla en 4 partes. Corta la punta desde la mitad en forma de S. Así queda. Sella el borde con el fuego. Y enrolla para darle esa apariencia de arrugado. Dobla dejando más alto la parte de atrás. Marca la línea presionando con los dedos. En total son 5 pétalos en el grupo 1 y 6 pétalos en el grupo 2. Con el cilindro de cartón en la mesa, coloca un pétalo del grupo 1, con la parte satinada hacia abajo. Aplica silicona en su lado derecho, sin tocar el cartón. Pega el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 3. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Observa que en el último pétalo coloca silicona. Levanta el primer pétalo y pegar encima. Para la segunda vuelta, toma los pétalos del grupo 2. Primero aplica silicona sobre 2 pétalos anteriores. Pegar el pétalo 1. Aplica silicona en su lado derecho y extendiendo un poco más. Pega el pétalo 2. Repite lo mismo con el resto de pétalos. Para el centro, aplica silicona en la punta del paliglobo. Envuelve un pedazo de papel delgado de esta forma. Pegar en el agujero. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, dobla en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sellar el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. Y en esta parte hacer un pliegue.
En total son 4 sépalos. Aplica silicona en su lado satinado. Pegar sobre la bola de papel y junto al paliglobo. Repite lo mismo con los demás sépalos. Y ahora la magia. Retira el cilindro de cartón. Y así se ve la flor. Haremos las hojas. Toma una pieza de cinta verde, dobla en 2. Corta con la forma de la mitad de una hoja. Sella el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. Marca la línea del centro y las nervaduras. Pega un alambre forrado con cinta floral por el lado opaco de la hoja. En total son 2 hojas. Finalmente, forra el paliglobo con cinta floral. Y agrega las 2 hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.